أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الواجب الوجود، الدائم العطاء والجود، الموجود قبل كل موجود. والصلاة والسلام على سيد المهداة، على سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا محمد وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн мубарак сыйлы жума гюнюбюзде ваъза-насигьатыбыз багъышланажакъ агьамият берме тарыкъ затгъа, охувгъа, гележек наслугъа, яшлагъа тарбиягъа, Къуран илму булан байлавлу болгъан. Озокъда, дюньяларда бары да терек къалам болуп къалса да, бары да сув денгизлер шакъы болса да, Къуранны, илмуну нюрюн, маънасын, берекетин язып битдирип бирев де болмас. Тек, къардашлар, Аллагьу Таала гьакъ герти кюйде танглап, гьакъ герти кюйде сыйлы болгъан Къуран каламындан токъташдырып, сыйлылыгъын билдирип, биринчи Пайхаммарыбызгъа Къуран аят тюшюрмекликни маънасы, маъналы сёзю тюшген «Икъра» деп айтагъан сёз. «Оху» деп айтып, Жабрайыл малайик кёкден тюшюп, Расулуллагьгъа гелип, анакъны ичине гирип: «Я Мугьаммад, икъра», — деп айтып, «Оху, гьей Пайхаммар, охумакълыкъдыр бар затны башы, охумакълыкъ булан башланадыр», — деп айтып, аят тюшдю биринчи охувну гьакъында. Башгъа Къуран аятында Аллагьу Таала айта: «يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات». Аллагьу Таала оьр эте сизин арагъыздан иман салып инангъанланы да ва илму булан байлавлу болуп, охувгъа агьамият берип, илмусу барларын да даражатин, даражалагъа оьр эте деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Жабрайыл малайик тюшюп кёкден гелип: «Гьей Мугьаммад, гьей Пайхаммар, я Расулаллагь, сен билемисен, къыямат гюн, къыйынлы исси гюн, бусурманлар токътагъан заманда нечик Къуран охуйгъанланы, нечик иман-ислам булан байлавлу болгъан адамланы гьалын, салкъынлыгъын билемисен, гьей Пайхаммар? Сен билемисен, гьей Пайхаммар, олар эретургъан заманда «Ла илагьа иллаллагь» деп айтып къычырагъан кююн, охуйгъан Къуранын сен билемисен, гьей Пайхаммар?» — деп айтып айтды. Дагъы да узата туруп, Жабрайыл малайик айта туруп, Къуранда Аллагьу Таала эсгере: «ناكسو رءوسهم عند ربهم». Амма Къуранны тангламагъанлар, динге байлавлу болмагъанлар башларын салландырып токътайгъан кюйню сен гёремисен, гьей Пайхаммар, деп айтды. О динге гелмеген халкъ, дин булан, Къуран булан машгъул болмагъан халкъны гьалы: «Раббана», — деп айтып тилер дей Аллагьгъа. «أبصرنا وسمعنا». Я Аллагь, гьали биз англадыкъ, гёрдюк, тангладыкъ. Къыямат гюню ялынын да гёрдюк, исивюн де гёрдюк. Жагьаннам от яллайгъан кююн де гёре турабыз. Къайтарып къойсанг ярамаймы бизин дюньягъа деп айтагъан гьалгъа, бир ракаат намаз къылгъан болгъайдыкъ деген ойгъа гелеген исси, къыйынлы гьалын шо агъуну чайнажакъ, къардашлар. Маккада араплар, Расулуллагь дин гелгенче, Макканы араплары инг эски халкъ болгъан. Оьзлер ойлаша болгъан, биз сыйлыбыз деп айтып, биз развитыйбыз деп айтып, биз гючлюбюз, биз байбыз деп айтып ойлаша болгъан, къардашлар. Амма оьзлер къызларын да оьлтюре болгъан, яшларын тарбиясыз да къоя болгъан. Пакары болмагъан деп айта, Пайхаммар гелгенче бу арапланы. Арапланы аты да чыкъмагъан болгъан дюньяда. Расулуллагь гелмеклик булан, Пайхаммаргъа Къуран тюшмеклик булан деп айта, арапланы абуру да гётерилди, динни яйып да башлады деп айта. Дар-дар къартыллатагъан, оьзлерден дюнья къоркъагъан уллу гьукумат болду. Не зат себеп болуп, къардашлар? Къуран себеп болду. Къуранны сыйлылыгъы, нюрю, гючю булан Аллагьны каламыны араплар инг де уллу мартабасы булан, инг де гючлю развитиясы булан, гючлю армиясы булан биринчи ерде токътады араплар деп айта. Къуран булан сыйлы этди. Расулуллагь булан, дин булан сыйлы этип, Аллагьу Таала шо гьалгъа салды деп айта. Дагъы да, къардашлар, биз ерден кёкге багъып къарагъан заманда нечик юлдузланы ярыкъ береген кююн гёре бусакъ, гечелер, къарангы вакъти, шо кюйде малайиклер кёкден тёбен къарагъан заманда Къуран охулагъан уьй, Къуран охулагъан ер, авуз, юрек ярыкъ бере деп айта. Нечик ярыкъ бере буса кёкдеги юлдузлар бизге, малайиклеге, биз Къуран охуйгъан яшларыбыз болсун, оьзюбюз болайыкъ, шолай ярыкъ беребиз, къардашлар. Амма Къуран охумайгъан ер, Къуран охумайгъан, Къуран ёкъ юрек, авул, жамаат, межит, юрт байтул музлим деп айтды Пайхаммар. Къарангы уьйдюр, къарангы бир юрек, къасават басгъан юрекдир деп айтды. Шолайлардан Аллагь этмесин, я Аллагь, бизин. «واعتصموا بحبل الله جميعا». Аллагьу Таала токъташдыра: «Гьей бусурманлар, гьей иман салгъан муъминлер, Аллагьны Къуранын къатты тутугъуз. Къуран булан амал этигиз, Къуранны айтагъанын этигиз, Къуранны кёп охугъуз, Къурангъа арт бермегиз», — деп айтып, Аллагьу Таала бирликге чакъыра. Къуранны къатты тутугъуз, бары да Къурангъа гелигиз, барыгъыз деп айтып буюра. Расулуллагьны гьадиси бар: «أصل عبادة أمتي قراءة القرآن». Инг де сыйлы ибадат мени умметимни ибадаты Къуран охумакъдыр. Инг де сыйлы ибадат, Пайхаммар айта, Къуран охумакъдыр сыйлы ибадат деп айта. Башгъа гьадисинде айта: «اقرءوا القرآن». Гьей бусурманлар, Къуран охугъуз. «فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه». Шо Къуран къыямат гюн шапаат этежек. Мен паланча учун охудум, мени Мугьаммат охуду, мени Агьмат охуду, мени Зайд, Зарух охуду, я Аллагь, гечип къой шундан деп айтып, шапаатчы болажакъ деп айта. Янгыз Къуран, къардашлар, о охуйгъан адамгъа шапаат этмей, ону ата-анасына да шапаат эте. Я Аллагь, гечип къой, шу ата-ана тарбиялап баласын йиберди, охутду сени сыйлы Къуран каламынгны деп айта. Къардашлар, Аллагьны каламы шапаат этген сонг, къыйынлы, исси къыямат гюн уллу бизге заступник деп айтып, шапаатчы Къуран болгъан сонг, талайлылыкъ шо гюн, шонча къыйынлы гюн, талайлылыкъ тюгюл де шо, къардашлар. «خيركم من تعلم القرآن وعلمه». Сизин инг де сыйлыларыгъыз бу дюньяда Къуран охуйгъанлардыр, Къурангъа уьйренегенлердир ва Къурангъа уьйретегенлердир деп айта Расулуллагь гьадисинде. Ким бу дюньяны байлыгъын сюе буса, бу дюньяны оьрлюгюн сюе буса, гючюн, къудратын сюе буса, Къуран охусун деп айта. Илму булан байлавлу болсун деп айта. Ким ахыратны къазанма сюе буса, шо адам да илмугъа юрек салсын, Къурангъа юрек салсын деп айта. Адамны ою, адам ойлашагъан зат, талайлылыкъ байлыкъдадыр, талайлылыкъ палан затдадыр, властьдадыр деп айтып ойлаша. Амма тюгюл, Расулуллагьны гьадиси бар: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». Кимге Аллагь талайлылыкъ ёраса, кимге Аллагь яхшылыкъ сюйсе, динден англав этер. Инг де уллу власть, инг де уллу талайлылыкъ динден англавлу болмакъ адам. Бугюн барбыз, тангала ёкъбуз, къардашлар. Тюнегюнюбюз гетди. Бугюн яшап турабыз, тангалагъа чыгъабызмы, чыкъмайбызмы, валлагьи, бирев де билмей. Амма ахырат даим, миллион, миллиард, ахыры ёкъ. Онда баражагъыбыз бар. Нечик баражакъбыз, къардашлар, шо ери бар. Онда барма, озокъда, бар халкъ гете, бар халкъ оьле. Тек нечик баражакъбыз, къардашлар, Аллагьны алдында? Не зат булан? Къайсы дорбаларыбыз толгъан? Амаллардан агъызып турамы бизин гьалыбыз? О саялы гележек гьайын этип, гележек наслуну, яшланы, жагьил оьрюмлени, къыз яш болсун, улан яш болсун. «عزة الإسلام بالشباب» деп айтагъан гьадис бар. Ислам динни оьрлюгю жагьиллердедир. Ислам динни гючю жагьиллер буландыр. Амма шо ислам динни оьрлюгюн этме сюе бусакъ, биз жагьил оьрюмню сюйме тарыкъбыз. Къурангъа аввал башлап тарбиялап, Къурангъа уьйретигиз яшланы деп айта. Ондан сонг Къуран бары да затгъа оьзю уьйретежек. Къуранны нюрю, берекети уьйретежек деп айта. Къурангъа сююв гийирсек, Къуран булан тарбияласакъ, къардашлар. «يأتي على الناس زمان لا يبقى من القرآن إلا رسمه». Олай заман гелер халкъгъа деп айта. Къардашлар, бу сёзлер тюнегюн, бирисигюн сёзлер тюгюл. 14 век артда айтылгъан сёзлер. 14 век артда сёйленген алимлени сёзлери, асгьабалар айта: «يأتي على الناس زمان», халкъгъа олай заман тувар. «لا يبقى من القرآن إلا رسمه». Къуранны китабы болуп тюгюл эсе къалмажакъ. Къуранны язылышы, расмусу болуп тюгюл эсе къалмажакъ. Къуранны охумажакъ халкъ, Къуранны билмежек халкъ, Къурандан йыракъ ва арек болажакъ халкъ деп айтып айта бу. Гелип тура, къардашлар. Шо замангъа етгенбиз. Аччы хабар, тек тюз хабар. Етгенбиз шо замангъа биз. Гьайыбыз ёкъ. Билебиз, англайбыз, тек гьайыбыз ёкъ, уьйретмейбиз. Валлагьи, гюнню тёбен тюшюрген заманда, аякъланы жыжым деп айтып, жыжымдан да исси болгъан къыямат гюн эретургъан заманда, адамны башындагъы майы къайнагъан заманда къыямат гюн, «يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه» деп айта Къуран аятда Аллагь. Ол олай гюндюр, бирев биревден къачагъан гюн, ата-анадан къачагъан гюн, ата-ана балаларындан къачагъан гюн. Бу дюньяда не къыйынлыкъ тюшсе де, не зат, не кемчилик болса да, анасы къабул эте, ананы къанатыны тюбюнде тура бала. Амма къыямат гюн ана баладан къачагъан, бала анадан къачагъан гюн деп айта. Неге? Аллагьу Таала чакъыргъан заманда: «Бери гел, бери барып гел. Мен сагъа заман бердим, имканлыкъ бердим, ниъмат бердим. Неге охутмадынг? Неге уьйретмединг? Неге тарбияламадынг?» — деп айтгъанда, биз не деп айтажакъбыз? Охума адам ёкъ деп айтажакъбыз. Заман ёкъ деп айтажакъбыз. Валлагьи, жавап берме тиллер ябулажакъ. Аллагь гьакъ учун тиллеге Аллагьу Таала печать салажакъ. Сёйлеп болмажакъбыз биз. Къоллар сёйлежек, аякълар сёйлежек. Аллагь ерни сёйлетежек, Къуранны сёйлетежек. Валлагьи, Аллагьу Таала чакъырып, бар киши адам: «Муна мен сагъа палан бердим, тюген бердим. Неге охутмадынг, неге уьйретмединг, неге гьайын этмединг?» — деп айтып, соравгъа тартылажакъбыз биз. Шо заман жавабыбыз болмажакъ, къардашлар. Ата, ана болсун, ата болсун, «ما نحل والد ولدا من نحل أفضل من أدب حسن». Ата болсун, ана болсун, инг де балагъа яхшы зат берип болагъан. Джип машин тюгюл, миллион акъча тюгюл, къат-къат, къабат-къабат уьйлер тюгюл, къардашлар. Таза ислам динни тарбиясы, къардашлар. Инг де багьалы бай зат, инг де талайлы зат, самый гючлю подарок деп айтайым, инг де сыйлы гьадият деп айтайым къумукъча. Шо, къардашлар, таза, мекенли динни тарбиясы. Бу ниъмат даим къалмажакъ. Булай валлагь турмажакъбыз. Булай гьалыбыз даимге бармажакъ бизин. Бир аз замангъа абат алсакъ, артгъа къарасакъ, коммунистлени вакътисине, устаз Арсанали дадам хабарлагъан заманда бизин охутагъан Буйнакскийдеги. О айтады: «Муна шулай гиччи Къураныбыз бар, — деди, — кисебизге сала». Къуран китабы болмагъан, къардашлар, о заман. Шулай гиччи бир-эки суралар бар китап бар, — деди. Коммунистлер тутуп къойса да КГБ, биз «Муна мени Къураным» деп айтып, гёрсетип айтадыкъ, дей. Эп болагъан, нетип боласан магъа? Мен бусурманман, мен Къуран охуйман деп айтып, шулай къоччакълыкъны гёрсетип, жагьлылыгъыбыз булан айтадыкъ, дей. Эп болагъаным, мен бусурманман, мен Къуран охуйман. Гьали буса, къардашлар, оьзюбюз беребиз китапланы. Толгъан китапларыбыз. Не китап сюебиз, сатып алып болабыз. Имканлыкъдан имканлыкъ, возможностьдан возможность. Йиберме тарыкъ. Просто йиберип къойса бола, гьайын этип къойса бола. Бир лампочка яллап турагъан заманда, бир арив ярыкъ берип, сув берип дегенлей. Шо лампочканы гьайы болмай адамлар къарап, гьа, бир яллай деп айтып, биревде де гьайы ёкъ. Биревде гьайы ёкъ шо лампочкада. Амма шо сёнюп къалсын, шо ярыкъ береген зат сёнсюн, бар халкъ къычыражакъ, о сёндю, чиркиди деп айтып. Биз сагъа ярыкъ берип турагъан заманда гьайын этейик. Биз сагъа бар заманда, оьзюбюз де бар заманда, яшларыбыз да гьазир заманда, тынглайгъан заманда гьайын этсек, талпыналар шо лампочканы тас этгенде ярыкъны, биз къычырмажакъбыз. Сёндю деп айтып, чиркиди деп айтып айтмажакъбыз, къардашлар. Бир ажайып хабар эсгерейим. Кёп муаррихлер эсгерген, кёп тарихчилер, тарих язагъан алимлер эсгерген. Багъдат шагьарны, орусча айтса, осадасы болагъан заманда, Багъдат шагьаргъа дав булан гелген заманда, Багъдат шагьарны тозайыкъ деп айтып, монголлар ислам динни, бусурманланы. Гьулагу хан онда етгенче шагьарны ичине, армиясы бар да затны тонагъан, шонча асил атир чечек Багъдат. атайтагъан дюньягъа Багъдат ер болгъан, дёнген деп айта. Бир-бир алимлер китапда яза, миллион бусурманны къанын тёгюп оьлтюрген. Бирлери яза, 400 минг бусурманны оьлтюрген шо шагьарда деп. Инг самый уллу шагьар болгъан шо вакътиде. Гьулагу хан айтды деп айта, буюруп: «Магъа гелсин, Багъдатны инг де уллу алимин чакъырыгъыз мени алдыма», — деп. Къоркъмакълыгъындан алимлери, гьакимлери, вазирлери, бирев де барып болмагъан муну алдына. Яман, китапда язылгъан кюйде, опасный адам болгъан, тиран болгъан, даим зулму, бек гючлю зулмучу болгъан. Артда арасындан бир жагьилин йиберген. Жагьили бара муну алдына. Бу янгыз оьзю барып къалмагъан, оьзю булан тюени де алып баргъан, эшекни де алып баргъан, хоразны да алып баргъан ону алдына. Баргъан заманда къарап, бу Гьулагу хан: «Вагь, сени йибердим, йиберди. Дагъы адам табылмадымы онда? Дагъы уллу алим ёкъ эдими, сени йибермесе, сен жап-жагьил, оьрюмлю яшсынг. Сагъа ким тарыкъ?» — деп айта бу алим бугъар. «Сагъа мазаллы къабан, гючлю адам тарыкъ», — деп айта. «Сагъа мазаллы къабанны сюемисен, тюени алып гелгенмен, тюе бар. Сакъаллысын сюемисен, эшек бар. Тавушу арувун сюемисен, мекенли чагъан хораз бар. Ал», — деп айтды. «Кимни сюе эдинг сен? Сюемисен, ал, мен алып гелгенмен». «Яхшы, мен сагъа бир сорав берейим», — деп айтды. «Бер». «Билемисен, мен неге гелгенмен мунда?» Гьулагу хан бугъар айта: «Билемисен, мен не затгъа гелгенмен мунда? Биз неге гелгенбиз?» «Билемен», — деп айта. «Неге тюгюл эсе, динни гьайын этмедик биз, бусурманлар. Шунча Аллагь ниъмат берип турагъанда, шунча уллу илмулу шагьар Багъдат, яшларыбыз охутмайды. Биз гележекни ойлашмадыкъ», — деп айтгъан. «Биз турадыкъ, гьа, бугюн булан битип къалажакъ. Шунча арив яшавубуз, алимлерибиз, илмубуз, байлыгъыбыз, берекетибиз, гележек наслуда гьайыбыз да ёкъ». Оказывается, бизин яш оьрюмлер къайдагъы затны эте болгъан. Процент акъча дейим, о заман риба кёп яйылгъан болгъан. Не гюнагь барын, барын да эте болгъан жагьил яш оьрюмлер. Биз шоланы гьайын этген бусакъ, Аллагь учун сен бизге гелмежек эдинг. Сонг нечик мен гетип боламан мундан? Ким чыгъарып бола мени шулай? Мен гючлю адамман, мен зулмучуман, ай, мен шулай гючлю армиям бар. Ким йиберип бола мени ериме деп айтып сорагъан. Биз йиберип болабыз сени. Нечик йиберип боласыз? Биз динни тутгъан заманда, гележекни гьайын этген заманда, Аллагьны алдына барагъан гюнню ойлашгъан заманда, Аллагь учун Аллагь сени ер этип йибережек деп айтып, шулай жавап берген. Ажайып хабар, къардашлар, асгьабы. Шо кюйде, къардашлар, биз гележегибизни гьайын этмесек, Аллагьны алдында токътайгъан гюнюбюз бар. Тюнегюн, бирисигюнлер, гетген йыллар уьйретип, охутуп, мутаалимлер, межит толгъан болгъан буса охугъанлардан, намазларыбыз да толажакъ эди, жамаатыбыз да толажакъ эди, жумабыз да толажакъ эди, бирлик, байлыкъ, оьрлюк де болажакъ эди. Гьали, къардашлар, Аллагьгъа минг макътав, сентябрь айдан берли бугюнге етгинче охутуп тураман. Гече-гюн уьстюнде ишлеп, жагьил оьрюмлени, улан яш болсун, къыз яш болсун. 42 къызыбыз бар, Къурангъа чыгъып, Къуран охуп турагъан. 37 уланыбыз бар, Къурангъа чыгъып, Къуран охуп турагъан, бир де ёкъ. Гелип, ата-аналарыны интересге тербие къыласыз. Анда ой охумагъа интересный деп айтып. 70 нече? 79 яш оьрюмюбюз Къуран охуй бизин. Минг макътавлар Аллагьгъа. Гече-гюн уьстюнде ишлеген заманда, мангалай тер тёкген заманда, къардашлар. Валлагь, акъча бер деп айтмайбыз. Валлагь, бир зат бер деп айтмайбыз. Всего лишь йиберигиз, къардашлар. Муна мен деп тураман, йиберигиз, охутабыз. Къуран бармы, правила бармы, перевод бармы, не зат бар, охутабыз, къардашлар. Альгьамдулиллагь, барына шюкюр болсун. Гележекде гьали каникул. 3 ай бош заман. Спорт бармы, не зат бар, бары затгъа йиберип гётерейик, къардашлар. Тек Къуранны унутмайыкъ. Къуранны къоймайыкъ, Къурангъа йиберейик. Зияратлагъа да алып баражакъбыз. Поездкалагъа да алып баражакъбыз, иншааллагь. Конкурслар да этежекбиз, Аллагь буюрса, барына да. Пайхаммарны темасы болсун, Къуран тема болсун, не темадан да. Аллагь буюрса. Къардаш бармы, къурдаш бармы, хоншу-авул бармы, тилеймен барыгъызгъа да. Уланыгъыз, къызыгъыздан башлап барын да йиберигиз. Гёзлейбиз, къаравуллайбыз, къардашлар. Аллагь насип этсин, я Аллагь, англама, англама талайлылардан болмагъа. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Садагъалар, кассадан 1200 манат чыкъгъан. Зикругъа деп айтып акъча бергенлер Хасаев Алиш, Айдам, сонг Хайрулланы уланы Жамсынгъа, Гьарунгъа, Зугьрагъа, Рамазан авулдан 2000 манат, Алишге де 1000 манат. Аллагь къабул этсин, садагъаны дуасын къылайыкъ.